sasi e tuto a polvere, parché dopo el fromenton, se piove, se masipa, alora bisogna scoare ben. Eco. Ah, santo cielo. Sta bela giornata ancora, seghemo sì. Voi a carusa qua. Sì, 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 xe bon da esare. Però dopo che Speta che me meto su parché no se fa strani, se no se vien el guardian. Se vien el guardian. Nada pian parché no vegna murari, parché se no a suocera ea me dixe su paroe. E alora bisogna butar su la farina pian, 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 e dopo se mescola, se cusina. Eco. Santo cielo. Varda, me bruso. Speta che tiro su anche un poco de questa. Qua steca. Parché, cari, bisogna ancora questa, se vede. E dopo me nona m'à senpre insegnà che i stecaino, che a vegnese guaiva. E dopo dixea: "Signore, te ne ringrasio." A posto, deso sì. Qua sa, la magnemo tuti. Eco, a posto. Brava. Senti, adeso, senti un atimo. Lì, tranquillo, anche questa xe i fiori. Fare el sito. Ah, sì. E continuare dopo deve esare comunicà. Parché io veda, capìo? Questa iera par i putei? No, no, no. Solo spero che